Die Nester, die habts awwer schee gmacht, Kinder. Ich bin sicher, do hat der Osterhas morgen früh was Scheens einigleegt. Was soll jetzt des werre? Ja, des is für en Osterhas. Wenn der so spat noch arbeite muss, wer er sich wohl e Stärkung verdient haben. Flo! Flo! Was blärrst denn so? Der Osterhas war doch gestern noch fleißig. Ja, fleißig am Saufe, oder was? Auweh, do moin ich, hat der Osterhas e wenig was verwechselt, ha? Des moin ich aa. Und der Osterhas, der hat jetzt genau 2 Minuten Zeit, des in Ordnung zu bringe, sonst kümmert sich die Frau vom Osterhas um seine Eier. Und die findt dann keiner so schnell wieder. Okay. Gut.